Aduh, sayang sekali mas bro. Pas tak cek itu ternyata nggak kerekam, rekamnya mati. Ini tadi mas bro yang dapat barusan di situ tuh. Tak kirain itu rekam masih. Aduh, sampai gemetar aku mas bro. Ini tadi kan ngangkut kayu. Oke lanjut mas bro ya. Pantau terus di channel saya ya, Tejo Fishing. Salam strike dari saya, PT Astra. Kayak itu mas bro. Aduh, gila kawan. Kandang. Kayak itu mas bro. Sambaran meletup di sana. Terus lanjut.
Mantap. Kuman lagi mas bro. Wah, mantap mas bro, mas bro. Aduh. Masih ada suaranya mas bro. Yuk kita lanjut mas bro. Oke mas bro, untuk trip kali ini ya kita sudahi saja mas bro, karena waktu udah sore mas bro ya. Ini sekitar jam 4 mas bro. Apa ini? Mantap babon mas bro. Oke mas bro, hari ini kita sukses mas bro ya, dapat